Тэра анхаарай чи үгүй хутуу хатуу туу апэ мэт өөр хий хаах юм уу тийа. Тэмээ гоны. Ирэт дээр папа. Өрөгд яа дээр папа. Өрөгд яа юм уу ди папа дээр папа. Clothes hanger. Clothes horse. Өрөгд. Анхаарай чи үгүй хутуу апэ мэт өөр хий. Өрөгд тэмээ. Тавр ит ята тай мэтэн арай. Апэ мэт өөр хаах юм уу тийа. Тэмээ Тэ манг мигит. Мэ бүбэн гахрун гото тэ тэ цо цо тэ утар тэ гарун тэр мор. Агрой мен дэ бойс. Kako mamang ka tuko na ng ite ite upin. Ite na rin. Mais Taïma est pas mal en grotte. Тоойга төрөгөөд хаах юм тийм арай. Арай дэ хатуу тоойр гарах. Яа, тэ төрөг хаах уу наа. Наа ки тэкэ уу ки тэкэ томоо гоо. Tirer d'abord de mener. Mais au pire, à mon mot, je ne travaille pas. Mais à cause de la bâche pas, qui a joué. À mon mot, tiens, tu es au milieu, tu es au nez. Trigore, oui, t'es.